Байрагт зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй уын стыр бузныг зӕгъын, уӕ улӕфт изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн вӕййы кӕддӕриддӕр ӕхсызгон. Радио. Ацы дзырд фехъусгӕйӕ нӕ нӕ мысинӕгтӕ ахӕссынц, мӕнӕ ма дзӕбӕх рӕстӕджытӕ кӕй фӕхонӕм, уыцы ивгъуыд бонтӕм. Куымӕридтаты Донарӕ, Тедеты Алихан, Лили Букучава, аив дзырды дӕснытӕ. Стӕй ӕз дырысӕй зонын, радиойы зарджытӕм алыгъуызон зӕлвидыцмӕ хъусгӕйӕ, не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ кӕй равзӕрстой артисты, зарӕггӕнӕджы кӕнӕ музыканты дӕсныйад. Иудзырдӕй сӕхи снывонд кодтой аивадӕн. Уый стыр хорз хъуыддаг у. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ абоны алӕвӕрды сӕйраг ныхас уыдзӕн радиойыл. Студимӕ та нӕм фӕуазӕг уыдзӕн паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директоры хӕдивӕг Цхуырбаты Алан. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Дугъы лӕппутӕй чи разындзӕн цырддӕр, чызджытӕй абон чи равзардзӕн хуыздӕр, кафӕгӕн кӕнынц нӕ фӕсивӕдӕн загъд, цӕй-ма нӕ фӕндыр нӕртон син ӕрцагъд. Уӕздан симд ахӕссы дунемӕ фидиуӕг Ирӕй, Ирон симд ссудзы алкӕйы риуы цӕхӕр. Уый махӕн фыдӕлтӕй баззади намысы кадӕн, Нӕ зӕрдӕты фидауц балцы куы вӕййӕм, уӕддӕр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хотӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарны мӕ кад. Куыд рӕсугъд кафут, куыд! Ӕй, уӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа! Ӕнусон къӕдзӕхтӕн сӕ кады рагондӕр таурӕгъ, Нӕ кӕмтты суадӕттӕн ӕхсидгӕ доны сыр-сыр. Нӕ хӕстон лӕппуты тохы уӕлахизы зарӕг, Нӕ уӕздан чызджыты уалдзыгон зарӕг фӕндыр. Расимут, фӕсивӕд, рацӕут симдмӕ уӕ хонӕм, Байтаут уӕ хӕстӕ, бакӕнут Ирӕн лӕггад. Адӕмы хӕзна у хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонӕм, Уӕздан у нӕртон симд фыдӕлты фарн ӕмӕ кад. Симд, фӕсивӕд! Симд! Тымбыл кафтӕй, ӕрцӕрд симдӕй. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг нӕ республикӕйы паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директоры хӕдивӕг Цхуырбаты Алан. Алы боны гас нӕм цу, Алан. Абон хорз. Ӕмӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕртты загъдау, кӕцӕй кӕдӕм радио. Цыдӕр бакъахдзӕф кӕнын кодта радиомӕ, чи дӕ сразӕнгард кодта ацы хъуыддагмӕ? Стыр бузныг, Арина, кӕй мӕ фӕхуыдта тасалӕвӕрдмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у демӕ бадынмӕ ныхас кӕнын. Дӕ фарсты тыххӕй радиомӕ куыд ӕрбастӕн, куыд ӕрбахаудтӕн, уый бирӕ журинаг у, фӕлӕ куыд мӕ бон, афтӕ чыбыртӕй зӕгъджан. Мӕнӕ Эрин кӕсы студийы сӕм ашы алӕвӕрд. Растдӕр мӕн студимӕ ӕрбастӕн фыццаг хатт, мӕ ном лӕууыди радиойы техникӕ, пульттӕ зӕронд. Сӕм ӕрбастӕн радиомӕ, кӕсӕй кӕдӕм радио, гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыди. Ин афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, сабийы бонтӕ куы рымысӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн радио фыццагмӕ сӕрды бахызти, мӕнӕ алкӕмӕдӕр куы уыди радио точка приемник телӕ уыди розеткӕмӕ, мӕ иу ӕхсӕз сахаты райдыдта гимнӕй. Стейджы уыди сигналы точного времени, стейджы кӕсдӕр сахат уыди пионерская зорька, мӕйджы зӕлланггӕнгӕ хъӕлӕсӕй сывӕллӕттӕ изӕртӕ кастысты, фарстой мӕ, афтӕ кастысты, ос сывӕллӕттӕ зӕн удгас сывӕллӕттӕ сӕ бон афтӕ хъӕрӕй журой, афтӕ Диссаг дӕм касти. Ма афтӕ мӕ хъуыди дӕр уыди ӕмӕ уым кӕмдӕр баззадис. Стӕй сихоры куы рбастӕн, уӕд та-иу мӕ радио тӕрсын кодта. Сихорыл-иу уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, рабочий полдень, мӕ уыди классикон музыка. Мӕ сывӕллонӕн зын у бамбарайа йӕ рӕсугъддзинад. Мӕ мӕм касти тынг уӕззау музыка, афтӕ мӕ иунӕгӕй уыдтӕн хӕдзары, мӕ ноджы стыхстӕн, мӕ ӕхсӕн кодтон. Фӕлӕ стӕй куы астӕн уырысмӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕд Уырысы уыцы рӕстӕджы фӕзынди FM радио кӕсу, мӕнӕ ирын кӕс парахат йахӕм. Мӕ сӕм хъуыстон мӕджы шы музыка шни мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм радиотӕ ссардтон, мӕджы сӕ иу уыди Санкт-Петербурджы радио, Питерское радио, хуынди Модерн. Мӕ сӕ амонджытӕ уыдысты, ранымайӕн сӕ кӕйджы бахъуыды кодтон, уыдон мӕджы кӕйдӕрты зонут сымах дӕр. Уый уыди Алла Довлатова, Иннӕ уыди Сергей Рост, тынг худӕг уыди эфиры. Мӕ иннӕ та уыди Дмитрий Нагиев. Кӕс уерын Стъалы. Фыццаг стъалы, хо. Мӕ Шаломӕ Нагиев Нагиевы сивӕд мӕ куыста уыцы радиойы. Мӕм куы хъуыстон, уӕд тынг сыди мӕ зӕрдӕмӕ, йӕ алӕвӕрдтӕ куыд уазы, йӕхи куыд сӕрибар хаты, куыд ыссарын байдайы, афтӕ чидӕр ныхас, чидӕр йӕ зырд, ахӕм зырдтӕ ссарын байдайы мӕ. Здӕхт. Хо, мӕ сӕрибарӕй мӕ уӕгъди афтӕ. Мӕ мӕм касти, ну, мӕхимӕ цабарстон. Зӕн Шымӕ афтӕ мӕ фантазиаты ӕз куы куыстаин радиойы, уӕд мӕ бон афтӕ суыдаид, мӕхи мӕм афтӕ зӕгъын, ӕз афтӕ загътаин, нӕ загътаин, ма афтӕ куыддӕр баззади мӕ хъуыдимӕ зӕгъ, сӕйгӕ уыдаид. Ерын радиомӕ искуыдӕм бацу кусынмӕ. Иу хатт мӕнмӕ гӕсгӕ бафӕлвӕрдтон уым Тулайы бацӕуын радиомӕ, мӕ загътон, зӕгъ, мӕнӕ мӕ фӕнды кусын, ну, в общем, нӕма истой. Разагътан фӕстӕмӕ, мӕ дӕр мӕ хъуыдыйы баззадис. Ардӕм куы мӕ райдтам кусын. Ме мбал Репухов Олегимӕ сарӕзтам компьютерон класс, Эники, бирӕ адӕмы сахуыр кодтой. Компьютер куыд хъӕуы кусын, ӕусы бындуртӕ амыдтам адӕмӕн. Мӕ уыцы момент ме мбӕлттӕй райхъуысти, мӕн адӕм радио хъуамӕ саразой. Чисто шестер башттӕн, кӕм сты мӕ адӕм телевизионады агъуысты. Ӕрбасыдтӕн мӕ сӕм, ӕрбалӕгӕрстон ардӕм, загътон мӕ дӕр фӕнды радиойы кусын, зонгӕ сӕ кодтон. Хъусты Русик Руслан сарӕзта ӕусы радио, уыдысты ма йемӕ Тыбылты Серож, уыма Сери, мӕгуыр Джиоты Саша, уый та техникамӕ касти. Ма афтӕ ӕрӕмбырд сты сӕлдӕр Уалыты Вова, стӕй чызджытӕ Чилӕхсаты Ира, Вагимова Элла. Ну, ӕрӕмбырд сты, ерын сӕм куы кӕсӕм, ӕмӕ куы рымысӕм, уӕд нӕ бон ма зӕгъӕм, ӕрӕмбырд сты энтузиасттӕ. Кӕй фӕндыдис дӕр саразын афтӕ курдиатджын адӕм, кӕдоны фӕндыди сӕ курдиат райхалынмӕ балӕвар кӕнын адӕмӕн. Нӕджы хсӕуди, нӕджы мӕздуди рӕстмӕ, ну, куыддӕрты афтӕ нӕхи хсӕй дӕр, стӕртӕ куыддӕрты арӕзтам. Мӕхи хъуыдытӕ мын уыди, зӕгъын, ой, афтӕ хъӕуы саразын, уый та ӕндӕрхуызон хъӕуы саразын. Мӕ кӕрӕдзимӕ ныхасгӕнгӕ-иу ӕй аскъуыддзаг кодтам, цы хъуамӕ саразӕм ӕмӕ куыд саразӕм. Уый тыххӕй мӕ ничи ницы зыдта, куыд куса FM радио, сыджы бӕзы, сыджы нӕ бӕзы. Мӕн афтӕ куырмгӕди лӕппынтӕ куыд вӕййын бодӕнч, афтӕ иуронмӕ бацыдыстӕм, нӕ стӕй иннӕронмӕ бацыдыстӕм, стӕй афтӕ мӕ куыддӕр сдӕртӕм йӕ сраст кодтам нӕ улӕфыд радио. Мӕ уыцы рӕстӕджы уыцы радио уыди адӕмӕн, ну, нӕ фӕрӕдизӕн, сӕ уарзон радио. Уыди. Афтӕ ӕввахс уыди адӕммӕ, афтӕ ӕввахс уыди хъусджытӕм, сфӕндалӕвӕрд уыди, чи-фӕнди рахызти эфиры. Уайтагъд-иу уыди, мӕнӕ обратная связь кӕй хонӕм. Мӕ-иу адӕм дзырдтой телефонӕй, мӕ-иу дзырдтой, ай та шу. Мӕхӕдӕг дӕр ӕм бирӕ хатт фӕдзырдтон. Мӕджы бирӕ адӕмы схъомыл иу музыкал. Куыд рабӕрӕг и мӕнӕ ерын афтӕ. Ӕз дам дӕм ӕд хъуыстон, гыццыл чызг дам уыдтӕн, мӕ-иу хъазгӕ дӕр кодтон, мӕ музыкамӕ мӕм хъуыстон, мӕ ӕусы музыкал схъомыл дӕн. Музыка вӕрдтам ӕрмӕстдӕр хорз музыка суӕви, тынг бирӕ уыди ирон зарджытӕ. Мӕ зын уыди нӕмыздӕй нӕхсӕ кусынмӕ, стӕй цъусгай-цъусгай адӕм райдыдтой сӕвын, чидӕр хуыздӕр куыст ссардта, уырдӕм ацыдысты, афтӕ нӕ пырх сты. Стӕй ашы нӕулӕн фӕивта, Руслан дӕр ацыди, ӕз дӕр ацыдтӕн, чидӕр таздысты, ӕндӕр чидӕртӕ баззадысты взонгдӕр адӕм. Мӕ стӕй сарӕзтой радио айзӕлд. Уымӕ уыцы техникӕйы бындурыл уыди, баззадысты гостиницӕмӕ, мӕ уырдыгӕй дӕттой сигнал. Уыди радио айзӕлд, фӕкуыста иуазӕй цъус фылдӕр, Чидӕр проектмӕ гӕсгӕ куыста, ссардтой ӕхсӕ иуазмӕ. Мӕ ма иуазӕй дарддӕр итъус ахаста, уырдӕм дӕр мӕ фӕхуыдтой, уырдӕм дӕр бацыдтӕн, райсом эфиртӕ уагътам Чилӕхсаты Ираимӕ. Алан, ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, скъолайы иттӕг хорз кӕй ахуыр кодтай, уый. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд дыууӕ фарсты. Кӕцы предмет уарзтай уӕлдай уарзтай? Ӕмӕ мӕнӕ ракодтай ахуыр кӕнынмӕ дам куы ацыдтӕн, уӕд кӕм ахуыр кодтай ӕмӕ дӕхи гъӕдӕй ацыдтӕ, ома ӕви дын дӕ мад кӕнӕ дӕ фыд загъта, хъуамӕ уырдӕм ацӕуай ӕмӕ уым сахуыр кӕнай? Фӕстаг фарстайы райдайӕн мӕ мад мӕ фыд загътой, хъуамӕ уырдӕм ацӕуай ӕмӕ уым сахуыр кӕнай, уый тыххӕй мӕ Тъулайы ахуыр кодта уый размӕ, 2 азы размӕ мӕ хо, 2 азмӕ хистӕр у, уый уырдӕм бахаудта, уым ахуыр кодта, мӕ мӕн дӕр афтӕ дӕр уыд ӕмӕ уым дын дӕр уыджын. Ермӕ мӕхи куы фарстаиккой, кӕдӕм дӕ фӕнды, куыд дӕ фӕнды, уӕд гӕнимӕн дӕр хох равзӕрстаин. Фӕлӕ ахуыр кодтон Тульский политехы, Ерын университет у, инженер-строитель по образованию. Мӕ скъолайы та 12-ӕм скъола ахуыр кодтон, хорз фӕдӕн мӕ ахуыр, фӕстаг аз 10 класс уыди, фӕнчытыл фӕдӕн, фӕлӕ сыгъзӕрин майдан нӕ райстон, уый тыххӕй мӕ фарастӕм классы сыппӕртӕм уыди. Мӕ мӕ рӕстӕгӕн дӕр хъуыди, уый тыххӕй мӕ мӕ хо райста сыгъзӕрин майдан, мӕ федтон мӕ, ну, бирӕ ницы дӕтты. Исты мӕ дын ис. Фӕлӕ лӕппумӕ куыддӕр афтӕ худинаг нӕ уыди сыгъзӕрин райсын, фӕлӕ куыддӕр цӕмӕй ахуырмӕ уыйбӕрц дӕхи дӕттай, ма афтӕ Дӕхи морай. Дӕхи морай сахуыр уый нӕ уыди нӕ культурӕ. Хевӕт. Мачкан хорз у. Ӕмӕ цы предмет уарзтай? Предмет мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди черчение. Ерын дӕр ӕй бирӕ уарзын, ныв кӕнын. Ахуыргӕнӕг? Ахуыргӕнӕг алчидӕр ӕй зоны. Лев Иванович Налбандов. Ерын дӕр кусы скъолайы. Ӕмӕ дын уый ахуыргӕнӕг бауарзын кодта цы предмет ӕви дӕхимӕ уыди цавӕрдӕр ӕвзыгъддзинад? Ӕвӕццӕгӕн, гӕни мӕхимӕ дӕр уыди, фӕлӕ мын ӕй куыннӕ басамыдтаид мӕм мӕ зӕрдӕмӕ куыд нӕ фӕсӕм кодтаид, уӕд гӕнимӕ зонгӕ нӕ бакодтой, махӕм хорз дӕр у. Мӕ юсте институты куы кодтон, уӕд усы черчени афтӕ пайда мын уыди мӕ иджы курсовойтӕ куы арызтам. Уӕд-иу ӕй мӕхи йӕ ноджы кӕмӕндӕр сарызтон. Ну, мӕхи не ппӕлын, фӕлӕ сӕ иннӕтӕй хуыздӕр арызтой, мӕ мын ӕрбахастой, мӕ сӕ уыдон дӕр ныв кодтон, сӕ курсовойтӕ мӕ хорз нысӕнттӕ райстой ӕй фӕрсы. Бирӕ ма уарзтон ӕвӕццӕгӕн уырыссаг ӕвзаг. Уыди нын мӕрдты рухсагад Зайра Георгиевна. Дыккаг скъолайы ном чи хӕссы, Константин Георгиевич уымӕн йӕ хо. Мӕн уырыссаг ӕвзагӕй уыди, мӕ-иу афтӕ зыдта мӕ мадӕн. Иуӕй хуыдтам афтӕ разын бойда йӕ урок, мӕ дам мын фондз хӕлӕг кӕнын нывӕрынӕн. Ӕхсӕз дамджы кой дӕттам ӕхсӕз нывӕрин. Мӕ дам иннӕ хатт ӕрбасӕ, мӕ гом уроктӕ куы вӕййын бойда, мӕ чидӕр бады фӕсте, уым директортӕ кӕнӕ чидӕртӕ. Мӕ дам ахӕм гом урок вӕййын бойда, мӕ дам ӕй зон, мӕ дам ӕй урок хорз зоны, уырыссаг ӕвзаг хорз зоны, мӕ дам ӕй бафӕрс, мӕ дам сыст, афтӕ нӕ сахуыр кодтон мӕ урок. Мӕ дам дыууӕ нӕ фӕлдам, ам зыхъбард фӕкӕид, афтӕ дам фӕндын бойда. Ну, афтӕ ахуыр кодтон, ну, ӕнцон мын уыди ахуыр кӕнын, мӕ уый тыххӕй зивӕг кодтон, ӕрдӕм барын. Хъуыди уӕддӕр куыддӕр фылдӕр кусын, цӕмӕй хуыздӕр фӕудаин ме скъоладӕрмӕ бирӕ сӕртӕ базыдтаин. Фӕлӕ ӕнцон кӕй уыди, ну, ис ахӕм адӕммӕ цынчдӕр математикӕ, черчение, ӕвзы предметтӕм ӕнцондӕр уыдысты. Мӕ цыл нӕ куыстон, архайдтон уӕлдай хатт. Йе нӕ ӕмбарын мӕ сфӕндын чундыр ма уа, сфӕндын зынды ма уа, уый тыххӕй хъӕуы кусын, уый тыххӕй хъӕуы системон ӕгъдауӕй кусын, ӕмӕ уый дӕр сахуыр кӕнай, уый дӕр сахуыр кӕнай, уый дӕр сахуыр кӕнай, ӕмӕ ды уӕд гыццыл ӕнтыстытӕ кӕмдӕр разынджысты афтӕ зӕр момент. Дӕ царды нысан у, адӕймаг цы хъуыддаджы архайа, уым хъуамӕ фыццаг. Цы хъуыддаджы дӕ фыццаг аланды? Алкӕцы хъуыддаджы дӕр, кӕцы раз, алкӕцы хъуыддаг дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй фыццаг уон. Алы ран фыццаг нӕ дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ афтӕ у, афтӕ нымайын мӕ, кӕд исты райдыдтай аразын, кӕд дӕ фӕнды исты саразын, уӕд куы нӕ дӕ фӕнда мӕ фыццаг уай, алкӕмӕй хуыздӕрӕй саразай, уӕд ӕй сӕ ма араз. Фӕлтау ӕй ма сараз. Фӕлтау ӕй ма сараз, фӕлтау ӕй бауаз, кӕмӕн хуыздӕр рауайа, уый бауаз мӕ уый сараза. Кӕд ӕй аразыс, уӕд ӕй хъуамӕ саразай, афтӕ мӕ бакӕсай, дӕ размӕ чи арӕзта, куыд арӕзтой, шы ӕмвӕзадмӕ схызтысты, уыдон хъуамӕ феной, базоной сӕ, сахуыр сӕ кӕной, семӕ ныхас кӕной, стӕртӕ дын бацамоной, стӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕсты хъуамӕ саразой уымӕй хуыздӕр, кӕд уымӕй цымыдисдӕр, афтӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон хъуамӕ саразой, цӕмӕй адӕм зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуа ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр райгондӕй баззайай. Ну, афтӕ куы нӕ уа, уӕд ӕй дӕхи загъдау, уӕд ӕй фӕлтау ма сараз. Уый дӕр ма бӕлвырдӕй зонын Алан ӕз, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр кусыс дӕхиуыл. Цавӕрдӕр курсытӕ ма цӕуыс, кусыс иудзырдӕй, ахуыр кӕныс уӕддӕр дарддӕр дӕр. Кӕд дӕ не мбӕстӕгтӕ иуылдӕр зонынц дзырдарӕхст лӕппуйӕ дӕр ӕмӕ зондджынӕй дӕр ӕмӕ кӕмдӕр куырыхонӕй дӕр уӕддӕр. Ӕмӕ уӕд уыцы зонындзинӕдтӕй стӕй куыд спайда кӕныс, кӕм дӕ бахъӕуынц? Ерын зӕрдӕм ничӕй тыххӕй не сразы уыдзӕн ӕрбацӕуын, ӕусы зонындзинӕдтӕ кӕддӕр куы нӕ базыдтаин ӕмӕ ерын мӕхи сӕрибар куы нӕ хатин, уӕд. Раздӕр дын иу момент Арина куыстон фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты, иу рӕстӕджы дыууӕ ӕви цыппар азы куыстон. Мӕ уӕд фыццаг хатт бахаудтӕн ахӕм ситуацийӕ, кӕцы хъуыди камерӕ раз журын. Мӕм ӕрбарвыстой телеоператоры корреспондентимӕ, афтӕ исты сын зӕгъ. Афтӕ мыл зӕгъ фӕтыхстӕ. Фӕтыхстӕн. Уӕдӕ тынг. Хистӕр мӕм разырдта ардгӕй телеуынадӕй, афтӕ исцен зӕгъдзӕн, сцен зӕгъун. Истӕ разырдӕн, анекдоттӕ цы разурун. Нӕ мӕнӕ суртӕ кӕнын камера размӕ Уый сӕмӕ журын, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ адӕм, мӕнӕ ирнастӕгӕ кӕсынч, мӕ куы фенч камера, уӕд фӕсӕй кӕнын байдайынц. Мӕ мӕн дӕр ссыди ахӕм зӕр уыди, ну, тынг, тынг тыхстӕн, тынг ӕвзӕр хаттӕн мӕхимӕ зӕгъын, цы разурын, куыд цы разурын, ницы зӕгъын, ныууазӕт мӕ асӕут ардги. Мӕ сӕр ӕрвыстон. Стӕй хъуыды кӕндзӕн, уӕддӕр ам кусын, уӕддӕр ну, комитеты сӕргълӕууӕг дӕн, ӕппӕт фӕсивӕдтӕм кӕсы, сӕ хъуыддӕгтӕ сын аразыс, чидӕртӕ Кӕмдӕр сын цӕвиттойнаг дӕр дӕ. Мӕ хъомадӕм кӕсой мӕ цӕвиттойнаг чидӕр хъом ӕрхӕсса хицӕн. Мӕ стӕй ӕрбадтӕн кӕмдӕрты бафарстон, куыд у, цы у, куыддӕртӕ, чидӕртӕ мӕ Ерын ӕуст сусӕгдзинад кӕнын алкӕмӕн дӕр, чи нӕм кӕсы алкӕмӕн дӕр. Тынг ӕнцон у камера раздӕр, микрофон раздӕр, журын. Мӕхицӕн сордтон ахӕм хуымӕтӕг рецепт. Цы зӕгъын дӕ фӕнды, уый ӕртӕ дихы акӕ. Ӕртӕйӕ фылдӕр нӕ хъӕуы. Ӕртӕ, ну, ӕртӕ дихы акӕ, ӕртӕ смыслджы бавӕр. Мӕ уым сарӕзтон афтӕ, Шалымӕ ӕрбастӕн уырдӕм, уӕдмӕ ссывыдис ӕрбаййӕфтон. Азтӕккӕ суавӕрыстӕм, мӕ сом сомбонӕй сфӕнды саразын. Мӕ кӕд гӕрыстыр тъема у искӕсӕ усы ӕртӕйӕ, уӕд уый дӕр адих кӕ, фӕлӕ ӕртӕйӕ фылдӕр ма адих кӕ. Мӕ мӕхсӕны фыстон фыццаг сывыди, мӕ нерын шу, мӕ сомбон сывыдженсте, мӕ уым дӕр сӕртӕ бафыстон, мӕ сӕм афтӕ кастӕн, камерӕмӕ нӕ зыны, фӕлӕ сӕ разыдтон, мӕ рауади чыбыр, мӕ чидӕр Мидисджын, дӕ раныхас мидисджын. Мӕ цавтарыстон, мӕ иу кӕмдӕриддӕр камера федтон, зыдтон ӕй, рагашау исчесты мӕ, мӕ ӕу схемамӕ гӕсгӕ, ну, плюс-минус афтӕ примерно, мӕ цавтӕ зыдтон. Мӕ стӕй ӕвӕццӕгӕн иу ӕрдӕг азы фӕстӕ мӕнӕ телеуынадмӕ фылдӕр чи кӕсы, уымӕ кары сылгоймӕгтӕ афтӕ. Мӕ мӕ горӕты федтой чидӕр зонгӕтӕ, мӕ мады зонгӕтӕ, ахӕм хистӕр сылгоймӕгтӕ ма афтӕ. Ну, дӕ фӕхъхъау сӕзӕнджы лӕппу дӕ, мӕ куыддӕр мӕ афтӕ ппӕнс, мӕ сӕм скӕсын мӕ зӕ, ну, ерын кӕм раскъуыхти мӕ зӕнджын жинод викторинатӕ никуы мӕхи куы равдыстон. Мӕ хъуыды кӕндзӕн, сӕм афтӕ хъуыды кӕн часадӕ. Мӕ бамбӕрстон мӕ, куы касты телеуынадмӕ мӕ куы уыдтой мӕнӕ, уӕд-иу сызырдтон, ӕви бамбӕрстой. Уый тыххӕй мӕ зыдтон чыбыртӕй, хуымӕтӕгӕй мӕ мӕ-иу тагъд фӕдӕн, бирӕ-иу нӕ зыдтон афтӕ. Мӕ бамбӕрстон мӕ, адӕймаг дӕм куы хъуса, мӕ куы мбара сжурыс, уӕд ӕм афтӕ кӕсы мӕ тынг дзаджы ныхӕстӕ кӕныс. Ну, ӕй ӕусы, ӕй бамбӕрстон, мӕ стӕй фӕстӕ камерӕ дӕр нӕ тӕрсын, мӕ дын исты куы зӕгъинаг, уӕд ӕй сорджа куыдӕй зӕгъай. Уым ӕвзӕрӕй ничи мӕ сас, дӕхи сӕрибардӕр хатыс камерӕ раз, уыйас адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ сӕуыс. Мӕ уыдӕттӕ хъӕудзон, ӕви мӕнӕ куы загътой, мӕнӕ дӕхи чидӕртӕ кӕмдӕр къурстӕ чидӕртӕ сахуыр кӕнын. Ӕудон фарстон, ӕудонмӕ кастӕн, мӕ цӕвиттонмӕ, ӕудонмӕ гӕсгӕ адӕм нӕхъӕн дунейы сӕрынч, мофтӕ кусын, чафт архайынч. Мӕ махӕн дӕр гӕнӕн фӕлхатт кӕнын, бафӕзмынын, уый тыххӕй мӕ кусы, уыцы системӕ кусы. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директоры хӕдивӕг Цхуырбаты Алан. Алан, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ ацы фарстӕй куы нӕ бафӕрсой, уӕд мын ӕй нӕ телекӕсджытӕ дӕр нӕ ныббардзысты. Нӕ телеуынынады ныртӕккӕ уӕвы бирӕнымӕц алыгъуызон ӕмӕ алыгъуызон проекттӕ, фӕлӕ уӕддӕр стъалыты ферттывд. Бирӕ стъалытӕ уыд уым дӕр, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй нырма ахӕм сывӕллӕттӕ кӕм сты, уыдон ныртӕккӕ сты нӕ фӕсивӕды размӕдзырддӕр минӕвӕрттӕ. Дыууӕйы дзы мӕхӕдӕг дӕр иттӕг хорз зонын, дыууӕ Аннӕйы фехъусын сӕм. Фӕлӕ иннӕтӕ, кӕй ма дзы федтай, кӕнӕ сӕ куы феныс, уӕд цавӕр вӕййы уыцы зӕрдӕйы уаг ӕмӕ цы мысинӕгтӕ дын баззад ӕддӕр стъалытӕй? Бузныг, Арина, кӕй ӕрымысыдтӕ ӕусы проектмӕ. Шалмӕм нӕ фарста радтай, мӕ федтон, куыд сулӕфыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ ӕндӕр уыцы проект тынг дард нӕу, дӕхӕдӕг дӕр листай. Мӕ проект чайдӕр рацыди тынг рӕсугъд, тынг хорз рацыди. Йӕдмӕ куы фарстой, проект куы фӕци, интервьютӕ дӕттам алы СМИ-йы, алы газетӕн, телеуынынадӕн, кӕмдӕрты мӕ-иу куы фарстой, ппӕты зынджы цы уыди, уӕд-иу мӕ жуапп нӕ зонин, тыххӕй мӕ тынг бирӕ адӕм куыстой, мӕ иумӕ арӕзтам, тынг тынг хорз коллектив ӕрӕмбырди, чи йыл куыста, уыдон. Мӕ зынӕджы ницы уыди, уый тыххӕй мӕ куы сӕттӕ кодтам, уӕд алцы фарстам ахӕм лыстӕг лӕмбынӕгӕй баздыстӕм, мӕ зыдтам, кӕмгӕнимӕ фӕкӕлӕм, кӕмгӕнимӕ фӕрӕдийӕм, ӕмӕ сӕ рагацау ӕрсӕттӕ кодтам, цӕмӕй уыцы ран ма фехӕла, ма скъуыра йӕ къахусы проект. Мӕн уыди нчон, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ фӕкуыстам, афтӕ тынг лӕмбынӕг, афтӕ алцӕуыл дӕр. Проект уыди тынг бирӕ уарзын уыцы проект, уарзтон уыцы проект, мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ куы бафарстой, уже чынчон чызджытӕ сты, чидӕр бинонтӕ ӕркодта, мӕдтӕ дӕр джис, лӕппутӕ дӕр зон, уже лӕппулӕгтӕ сты. Уынын сӕ сӕ сӕрдвӕндаг тынг ӕхсызгон мын вӕййын байдайы мӕ аивадимӕ сбастой сӕхи. Иуджы мӕнӕ Дудайты Къоста кӕсы ансамблы кусы. Ну, уый дӕр усы хаххыл ацыди размӕ, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Аннӕты кой скодтай, дыууӕ Анна Гассионмӕ Къуылыхоны, радиойы нӕм кусын, чизӕр уазын чефир, Аннӕрге бакаст мӕ Мӕскуыйӕ ӕрсыди раджы не мбал, уый дӕр радиойы куыста сӕрӕнбонты, уым уӕзхъуаг у Кокойты Ацӕмӕз. Мӕ федтон мафтӕ уырыссагау жур, мӕ зӕр уырыссагау зӕджӕн фӕзмын мӕ фӕнды, фӕлӕ это лучшее, что было на радио за всю историю. Афтӕ. Ума шидӕриддӕгджы сарыстон мах, мӕ цы мах дӕр мах размӕ. Ау мӕ хуызӕр ничи Мӕ уый у йӕ аргъ, уый йӕ уыны фӕрсырдге, ерын мах кусӕм йӕ уынӕм, афтӕ хъуамӕ афтӕ пълан кӕм афтӕ аразӕм, фӕлӕ фӕрсырдге мах нӕ уынӕм, шы хуызӕн ндавы адӕмыл. Мӕ сӕг дӕр ашы проект адӕм зӕрдӕмӕ сӕ, мӕхӕдӕрӕм куы хъусын байдайын, куыд радиомӕ хъусӕг машинӕйы уышы момент мын куы вӕййы, мӕ куы взӕлы, уӕд мӕхӕдӕр афтӕ хцонжинад чи исы, уымӕн мӕ афтӕ рӕсугъд пайда кӕны де взагӕй. Йӕ хъӕздыгдзинадӕн афтӕ зоной мӕ бынтондӕр ма фӕтыхсой мӕ афтӕ бирӕ ныхӕстӕ мӕ синонимтӕ мӕ эпитеттӕ ссарой, уый тыххӕй хъуамӕ де взаг уарзай. Мӕ ус дыууӕ чызг уарзынч, мӕ адӕмӕн уарзын кӕнынч. Мӕ мӕнмӕ дӕр дис кӕсын байдайы, уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзагыл ӕз бынтон хорз нӕ журын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый дӕр зонын. Фӕлӕ йӕм хъусын байдайын, уӕдмӕ ныфс басӕуы мӕ кӕмдӕр мӕн дӕр мӕ ирон фӕхуыздӕр уыджин. Кӕмдӕр зӕр ныхӕстӕ бахъуыды кӕнджан, здӕр зырдта баззайджысты мӕ зӕрдӕйы, мӕ цӕздӕр кӕддӕр спайда кӕнджан, мӕ стӕй дӕр афтӕ кӕси, мӕ зӕр тынг хорз мӕ ирон уыдзӕн. Стъалыферттывды сывӕллӕттӕ нӕ ӕппӕты сӕйраг фарст уыди уимӕ, куы фӕуа стъалыферттывд, чидӕр куы рамбула, чидӕр куы нӕ рамбула, фыццагы дӕр, дыккагы дӕр, мӕрдкаг сезон дӕр, уӕд дарддӕр шы. Мӕнӕ рамбылдта, рамбылдта, радта мын лӕвӕрттӕ, радта мын диплом алчидӕр мӕ дарддӕр дарддӕр ын нӕ бон усы куыд баххуыс кӕнын, дарддӕр усы хаххыл, зарӕгыл кӕнӕ даив бакастыл кӕнӕ куыддӕр йӕ бон куыд уыджын дарддӕр рӕзын. Мӕ усы жуапп не ссардтам, уый тыххӕй мӕнӕн мах куыд хъуыды кодтам, ӕвӕццӕгӕн сын Уый ӕхцайы фӕрӕзтимӕ баст уыди? Ӕрмӕст ӕхцайы фӕрӕзтимӕ нӕ уыди баст, фӕлӕ системӕ хъуыди куыддӕр саразын мӕ зӕгъӕм, чи рамбылдта, уыдонӕн сӕ бон уа сӕ ахуыр адарддӕр кӕнын ус хаххыл. Зӕгъӕм, аивады институт кӕмдӕр кӕнӕ чидӕр университеты зарӕгы хаххыл. Мӕ сӕм чидӕр фӕкӕсӕм ӕмӕ сын иннӕты хсӕн ӕнцондӕр у ахизын. Фӕлӕ нӕ бон не сиусы темӕ дарддӕр акӕнынмӕ, афтӕ баззади. Аххосӕгтӕ сӕ иу ӕви уыди мӕ дарддӕр нӕ бон кӕй нӕ уыди ус сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын, уыцы проект дӕр дарддӕр нал сарӕзтам. Куы нын уыдаид уыцы къахсӕф, цӕмӕй проекты фӕстӕ чи рамбылдта, уыдонӕн гыццыл гыццыл сӕ баххуыс кӕнӕм ӕмӕ сӕ гыццыл атъӕпп кӕнӕм, афтӕ, уӕд гӕнимӕ нӕгӕй сарӕзтаиккам. Ӕхца дӕр ссардтаиккам, адӕм дӕр ссардтаиккам, уый проблемӕ нӕу. Куы журн байдайын хсаджынӕй мӕ уый тыххӕй ницы аразӕм, мӕнмӕ уый кӕсы бынтон раст ныхас нӕу. Ӕхсайы проблемӕ махӕн никуы уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у идея, Ме куырымысой афтӕ дзӕбӕх хъуыды куы уой, мӕ йын сомбон куы уой, уӕд адӕм дӕр ссарджа, мӕ хсӕв дӕр ссарджа. Ӕппӕт ӕстӕ дӕр проблемӕ мӕ кӕсой тӕккӕ адӕм. Сӕмӕй адӕм дӕ сур ӕрымбырд кӕной, кӕд уын дӕм барынч, мӕ кӕд уын ӕуси Иу хъуыдыл хӕст. О, иу хъуыдыл хӕст сты, ме ӕмхуызӕн аразут. Йӕ дын бантысти. Мӕ стъолыты садӕм куыстой, стъолыты ферттывды уыдон ерын дӕр, ну, кӕсынц ӕмӕ уыдон дӕр тынг размӕ сты сӕ куысты. Алан, абон дзурӕм дӕ цардвӕндагыл, сӕрмагондӕй радиойыл. Ӕмӕ дӕ ныхасы гъӕд афтӕ уайы, мӕнӕ къахдзӕфӕй къахдзӕфмӕ, бонӕй-бон дӕ цардыл дзурыс ӕмӕ цыма мӕн афтӕ алцыдӕр ӕнцонтӕй ӕфтыд дӕ къухы. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст: адӕймагӕн кӕддӕриддӕр вӕййы ахӕм уысм, ӕмӕ дӕ бахъӕуы, чидӕр дын хъуамӕ дӕ къухыл ныххӕца ӕмӕ дӕ размӕ кӕна. Дӕуӕн чи уыди, уыцы адӕймаг ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ бузныг кӕмӕн зӕгъис? Зымын уӕд чи иу адӕймаг рохсӕн кӕнын. Ӕмӕ иу дӕр Кӕсы мын, загъта мӕн афтӕ хаххыл слӕв, ма хаххыл ашу. Иу адӕймаг нӕ уыди ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, стыр бузныг зӕгъӕн ныййарджытӕн мӕ мӕ хӕстӕджытӕн, кӕд кӕсы адӕмы хсӕн схъомыл дӕн. Уыдонӕн куыд сӕвиттон уыдысты, сӕ сӕрдмӕ сын ну, вдисгӕ мӕ кодтой, мӕн афтӕ сараз, афтӕ ма сараз, ну, алкӕмӕн дӕр журын байдайын ныййарджытӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ куыд сӕрдысты мӕ куыд фыдӕбон дӕр кодтой, куыд улӕфыдысты, лӕгӕй уыдонмӕ касти мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хъомыл кодта мӕ малварс адӕм уыдтон уыцы рӕстӕджы сывӕллон куы уыдтӕн сабийӕ, уӕд сывӕдтон ӕдон фӕзмыдтон дӕр, алы сывӕллон куыд у, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Шӕмӕ афтӕ исчи зӕгъа, мӕнӕ ӕз дын сӕвиттонӕй слӕууон, иу адӕймаг нӕ уыди афтӕ. Сыхахыл мӕ фӕндыди кусын мархайын. Ӕуым кастӕн, чи джы у чемпион, зӕгъӕм, афтӕ. Размӕ сӕджы чи у, ӕппӕт хуыздӕр чи фӕкуыста, ӕппӕты фылдӕр чи равдыста. Мӕ уымӕ кастӕн, мӕ къахсӕфтӕм ын кастӕн. Сыджы уыди, куыд райдыдта, сӕм афтӕ сарӕзта, сӕмӕ йын бантысти, сӕмӕ гӕсгӕ сси афтӕ ӕнтыстджын, сӕмӕ йын бантысти ахӕм изӕртӕ. Ме ам кастӕн, ме стӕр моменты фӕзмыдтон, ӕмӕ ӕндӕр фӕндыди, афтӕ куырмӕй нӕ фӕзмыдтон бисаразы, фӕлӕ анализ кодтон, сӕмӕ гӕсгӕ сси афтӕ. Ӕмӕ стӕй цыдтӕ, цыдтӕ ӕмӕ дӕ дӕ цардвӕндаг ӕркодта паддзахадон радиомӕ. Паддзахадон статус. Уый тыххӕй лӕмбынӕгдӕр. Куыд дын фӕзындӕр и, чи зоны дын фенцондӕр и куыст, цы ногдзинӕдтӕм бахъавыдтӕ уӕд та? Фӕзын зындӕр фӕсимӕ ӕнцондӕр фӕси. Уый тыххӕй мӕ 2010 азы онг куыстон фӕсивӕды комитеты куы растдӕн, уӕд куыстон радиойы. Мӕхӕдӕг сарӕзтон Стеушы айзӕлды фӕстӕ, кӕй кой кодтам раздӕр, айзӕлды фӕстӕ сарӕзтон мӕхӕдӕг радио, техникӕ дӕр ссардтон, чермӕ ӕвӕрдта. Мӕ уыди иу комнатӕ гостиницӕйы, лӕудиджы техникӕ, передатчик дӕр лӕуди уӕлийӕмӕ, антеннӕ дӕр мӕм та уыди дыууӕ компьютер. Мӕ уыдон куыстон. Иунӕгӕй фӕхуыдтон иу адӕмы, куы-иу кӕй ныффыстон, куы-иу кӕй ныффыстон, стӕй ӕрбакодтон уазджыты, стӕй ног хабӕрттӕ чидӕр касти. Афтӕ куыддӕр куыста, хуынди Южный город радио, мӕ уый дӕр дыууӕ-ӕртӕ мӕймӕ сси адӕмӕн афтӕ сӕ уарзон радио. Мӕ ус рӕстӕджы райдыдта кусын паддзахадон радио дӕр. Мӕ уыдыстӕм конкуренттӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ уыдыстӕм афтӕ параллельный курсӕй уыдыстӕм. Ӕмдзу кодтат размӕ. 2010 азы Бирагов Дмитрий Викторович ӕрбацыди ардӕм кусынмӕ. Фӕхуыдтой йӕ Уырысӕй, мардӕм ӕрцыди мӕ мын уый афтӕ зонгӕ уыдтӕн уый размӕ ӕвдӕм азӕй мӕ уыдтӕн зонгӕ, уый размӕ уыди ам. Мӕ мын афтӕ расумӕдам бакус паддзахадон радиойы. Зӕгъын, нӕ мӕ фӕнды сыджы фесӕфтон, зӕгъын, исчи кусджытӕ размӕ кусой. Мӕм дӕ фӕндыдис дӕр саразын радио. Тут ты о чем-то мечтал сделать на радио. Иди, говорит, типа, что хочешь делай. Зӕгъын, афтӕ гӕнӕн ис, уой, дам, уӕд зӕгъын, разы дӕн. Зӕгъын, мӕ кӕд нӕ хъыгдарат, мӕ саразун куыд хъуыды кӕнын. Ныгуылӕн демӕ ӕрбахӕссай. Мӕ тускайскай уыцы радио баззади афтӕ, стӕй сындӕггай ахицӕн, уый дӕр ничиуал ӕм хъуыстон, куы ничиуал кусы, уӕд уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нал кусджын. Мордӕ ӕрбаст ӕрбаййӕфтон хорз коллектив, куыстой, уыди сын сӕхи уагӕвӕрд, куыддӕр сидӕр сӕхи системӕйы куыстой, ӕрбастӕн ӕз мӕ Ерминӕ куы журын байдӕн, куы ӕрбастӕттам ахӕм ӕрбасыди мӕ дам нӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ фӕсидта. Сӕрбӕрзондӕй сӕм каста. Зӕнджы ныхӕстӕ кӕнджы. Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр кӕрӕдзимӕ иу дзаг ссардтам, базыдтам, куыд хъӕуы кусын, цы хъӕуы кусын, цы загътон мӕн афтӕ хуыздӕр уыджын мӕнмӕ гӕсгӕ, ай нӕ бӕззы, ай айсӕм, куыддӕр ну шалымӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам мӕнӕ куыст сбадти. Уӕдмӕ чидӕр рацыди, стӕй чидӕр басыди, стӕй куыддӕр раив-баив кодта. Фӕлӕ ирын мӕнмӕ гӕсгӕ ну, коллективӕй тынг райгонд дӕн. Уый тыххӕй мӕ куы йӕ зӕгъон, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы радиойы хуызӕн коллектив никуы уӕд нӕ фӕрӕдиджын. Кӕд искӕмӕ хъыгдӕр фӕкӕсӕд, афтӕ у. Дӕфтӕ бакӕндзынӕн ба, не ппӕт дӕр уырдӕм ацӕудзыстӕм. Мӕ бирӕ фӕнды, нӕ йын зӕгъын, бойдӕй чайсмӕ радио базӕн бынӕттӕм нӕй нӕма. Куыд радиойы сӕргълӕууӕг, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ кӕд исчи афтӕ зӕгъай, мӕнӕ радио кусы Аланы фӕрсы, уӕд уый мӕн у тынг ӕхсызгон. Фӕлӕ ӕз ӕмбарын, мӕ уый мӕ фарс нӕу, фӕлӕ коллективы фарсы. Радио мӕ сфӕнды коллектив вӕййы, телеуынынад кӕмфӕнды коллектив вӕййы, сфӕнды организацимӕ уа. Йӕ куыст хорз куы вӕййы, уӕд уый у коллективы куыст. Мӕ хистӕры куыст та у, цӕмӕй ус коллективӕн ахӕм уавӕртӕ сараза, мӕ сӕ фӕнда кусын, мӕ сӕ курдиат хӕла. Куыд мӕ бон, афтӕ сын аразын уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ куыстмӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕуа сӕуын, цӕмӕй сӕ хӕдзармӕ ма фӕнда сӕуын. Иу рӕстӕджы дам быны уыди кафе, ам-иу сихор кодтой, уый дӕр, ну, ерынджы нал и, фӕлӕ иу момент уыди афтӕ хорз уыди. Мӕ дӕ коллективӕн куы саразай дӕ бон у, уӕд 100%-ӕй фылдӕр ныфсмӕ ис мӕ дӕ коллектив дӕр фӕстӕмӕ усы отдача ратджени. Мӕджуджин результат. Нӕ радиомӕ хъусӕг цавӕр диссагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса перспективӕйы сомбон? Уӕ куыст кӕнут зонӕм стыр бузныг дӕ коллективӕн дӕр, дӕхицӕн дӕр, фӕлӕ нӕ дисы цӕмӕй баппардзыстут? Бынтон раджы иу мӕйы бӕрц Сарӕзтам иу хъазт, кӕсы, тынг фӕфылдӕр кодта радиомӕ хъусджыты нымӕц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд дӕр иууылдӕр хистӕр, ну, адӕм иууылдӕр бадынц сӕ телефонты. Райсомӕй изӕрмӕ, райсом сыкъа телефон систай, ӕхсӕв фынӕй кӕныс дӕ базы бынӕй батъыстай. Фӕстаг сфенчӕй сӕ телефон, райсом куы сыкъа венчӕй сфенч, уый сӕ телефон, сихор дӕр афтӕ, хӕргӕ-хӕрын дӕр афтӕ. Мӕ телеуынадмӕ дӕр фӕцъусдӕр чи, чи кӕсы, уыдон дӕр мӕ радиойы дӕр афтӕ, радиохъус дӕр фӕцъусдӕр сты. Махӕн ма ис бонӕй нӕхи аудитория, машинӕты чи хъусы радиомӕ, уыдон. Телеуынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, изӕры аудитория бирӕ фылдӕр вӕййы бонмӕ бӕргӕ. Мӕ сӕмӕй уышы фӕсивӕд мӕ уышы адӕм гыцъыл фӕстӕмӕ радиомӕ раздахӕм, сӕмӕй снӕй гыцъыл цымыдисондӕр саразӕм, радиомӕ сӕмӕй хъусой. Уый тыххӕй ӕрымысыстӕм ахӕм хъазтмӕ. Радиомӕ чи хъусы, уый мбулы 5000. Ничӕй тыххӕй. Афтӕ, радиомӕ хъусыс, арвыста йӕ хъазын, Арина, мӕ дӕ номер дын райстам, мӕ дӕ ныффыстам базӕйы. Мӕ стӕй чидӕр момент райсомы эфиры уыди, мӕ усы номертӕй компьютер равзӕрста иу номер, райсомы амонджытӕ фӕзырдтой уышы номерӕй, мӕн загътой, Арина, дӕ райсом хорз, дӕ райсом хорз, радиомӕ хъусыс, уый, мӕн джастӕ кӕс уыди, мӕ кӕд зӕгъай, уӕд дын 5000 аппӕрстой дӕ телефонмӕ. Мӕ ӕнӕхъӕн дӕргъы, ну, февраль чыбырмӕ у, фӕлӕ сосӕ ссӕдз бонмӕ рамбылдтой дыууӕ чызгы. Уый нысан кӕны мӕ радиомӕ тынг бирӕ адӕм нӕ хъусынц. Нырма. Нырма. Фӕлӕ мӕйы кӕронмӕ фӕфылдӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр мах куыд фӕнды, уый бӕрц не сты. Мӕ еры ӕввахс рӕстӕджы ашы хъаст адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсыди, куы фӕуд кодта, уӕд райдыдтой фыссын. Йӕ дарддӕр кӕнджыстут, мӕ сӕ нӕ равзӕрстат, мӕ йӕ Инстаграмы дӕр ауагътам, комкоммӕ эфирмӕ-иу комкоммӕ фыстой уышы ран. Абон мӕ ныфс ис, мӕн равзарджысты, мӕн та нӕ равзӕрстой. Мӕ раудгас гыццыл эфир дӕр. Мӕ радиомӕ хъустӕ райдыдтой фӕстӕмӕ фыссын, мӕ сӕ фӕндыдис ӕмӕ уышы 5000 уыдоны къухы бафта. Мӕнӕ ерын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыды афтӕ у, ацы ран нӕ къух нӕ куыд амоны, афтӕ у Джен ерын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕввахс рӕстӕджы сфӕлхатт кӕнджыстӕм. Фӕлӕ саразджыстӕм ӕндӕрхуызон. 5000 бӕсты гӕни лӕвар кӕнӕм 10 000, мӕ гӕнӕни райсом эфирмӕ, фӕлӕ шефӕнды рӕстӕджы гӕни сихоры дӕр уа, гӕни изӕры дӕр уа. Сӕмӕй радиомӕ фылдӕр хъусой, мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Ахӕм чидӕр ӕрымысыдыстӕм. Радиомӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕн чидӕр 10 000 радиомӕ хъусджени, радиомӕ цъус фылдӕр. Мӕм куы хъусат фӕчахуыры жен, уый тыххӕй мӕ райсомӕй изӕрмӕ вӕййы тынг хорз музыка, Уый тыххӕй дӕр хицӕнӕй мӕ бон у бирӕ журон. Ерын фӕзынди Цӕгат Ирыстоны ахӕм проект уыди Азарма иу момент. Джиоты Любаджы рамбылдта, ӕвзт зарджытӕ чидӕриддӕр стилдӕр уайтагъд уыдысты нӕ эфиры, мӕ сӕ радиомӕ хъустӕ сӕ бон уыди уайтагъд байхъусын. Стӕй фӕстӕ мӕнӕ нӕ газы сарӕзтой ахӕм проект, не зон куыд хуыйны, фӕлӕ Сӕрттаг дунейы хидтӕ сты афтӕ тынг зарджытӕ, фӕсарӕйнӕгтӕ, Аббайы зарджытӕ, Куины зарджытӕ, Майкл, Джордж Майклы зарджытӕ. Хӕуыдон азардысты иронау. Уырыссаг «Снег кружится» ку рӕсугъд зарӕг. Уый дӕр азардысты иронау, мӕнӕ мӕ бон хъуыстон радиойы. Мӕ уыдон дӕр азардысты иронау, ратӕлмацтӕ кодтой, мӕ сӕ иронау тынг хорз качествойы сарӕзтой, хорз сазарыс, мӕ уыдон сты иу дӕр радиойы. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ нӕуӕг зарджытӕ кӕй фӕзынын байдайы, мӕ зӕронд зарджытӕ нӕ фесафын байдайы, фӕлӕ нӕуӕгӕй куы азарын байдайын, мӕнӕ абоны аранжировкӕйы, абоны домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ куы фӕивын байдайын, уӕд ноджы срӕсугъддӕр вӕййын, мӕ фӕхуыздӕр вӕййын байдайын. Мӕ зӕронд зарджытӕ чи сты, уыдон дӕр баззадысты. Уый тыххӕй мӕ зӕронд зарӕг уӕддӕр куыд зарыди уышы, зӕгъӕм, Годжызаты Исахъ, уышы хъӕлӕс, уышы аранжировкӕ, уышы зӕронд инструменттимӕ уыдон дӕр хъӕуы ныууазын, цӕмӕй цадӕм зоной, кӕсӕй растысты, мӕ стӕй куыд фӕивтой. Мӕ музыкайы тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ радиомӕ хъусай, хъуамӕ хъусай райсоммӕ изӕрӕй. Машинӕйы споттӕ дӕр радио хъуамӕ уа ӕрвылбон дӕр иу. Мӕджы ног хабӕрттӕ ӕрвӕйын байдайы алы сахат 10-ӕй 6-мӕ машинӕтӕ ивинждӕттӕ сӕм байдайы. Кӕд сӕ ерын уый тыххӕй нӕ журын мӕ кӕрӕдзи ныхмӕ конкуренттӕ стӕм, фӕлӕ кӕд телеуынад равдисын байдайы 3-мӕ 6-мӕ фараст сахатыл, уӕд радиойы та ног хабар куыддӕр фӕзын байдайы, афтӕ радио фӕзын байдайы фыццагдӕр. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы радиомӕ хъусын. Тынг ӕхсызгон ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уыд нӕ телекӕсджытӕн хъазт кӕфхъуындар дӕр. О, уыди ма ахӕм проект. Ӕмӕ уыди ӕви ма уыдзӕн? Уыдис телеуынады проект. Телепроект. Тынг ӕхсызгон, тынг хъӕлдзӕг, тынг худӕг хъазт уыди. Мӕ уый дӕр стъалд-ферттывды хуызӕн ахӕм ӕмвӕзадыл нӕ ссыди, цъус ныллӕгдӕр уыди. Эдыстӕм мах самокритичный. Мӕ хъуамӕ зӕгъӕм, снӕнрод, уый хъуамӕ зӕгъӕм, афтӕ идӕй ӕргомӕй. Уый тыххӕй мӕ стӕр момент тагъд кодтам. Мӕ уыцы студияйы кӕм истам, уым хъуамӕ уыдаиккой дебаттӕ иу мӕй ӕви 2 мӕйы фӕстӕ. Мӕ уый тыххӕй мах куыд план кодтам, афтӕ сӕ мӕн даргъ кӕм сындӕггай исӕм кӕсы серия уый нын нӕ рауади. Мӕ сӕ чыбыр рӕстӕджы сӕ систам мӕнӕн уый тыххӕй йӕ качество февзӕрдӕр и. Фӕлӕ ерын уый тыххӕй дӕр зыдтам, телеуынады ӕмӕ ноджы ахӕм проект хъӕуы телеуынады сусӕгдзинады бакӕнджан. Мӕнӕ ерын редактормӕ директор фӕнды сӕ цӕмӕй снӕ кӕнӕм уыцы проект. Мӕ гӕнӕн и ащи азы сезон куы райдайа, сентябрь-октябрь гӕнимӕ уӕдмӕ бацӕттӕ кӕнӕм ноджы иу хъазт. Фӕлӕ уидтӕ нисмӕ ахӕм сюрприз, ай та у хъазт карточкатимӕ, кӕсы гӕнӕнимӕ алкӕцы адӕймаг. Фынгыл захъазай стъолыл. Фынгыл рымбырдуат фембӕлдтимӕ, бинонтимӕ мӕ ахъаза чи фӕнды дӕр, любой адӕймаг. Ерын тынг популярон сты фӕсивӕды хсӕн мӕн ахӕм хъазтӕ. Мӕ ацы карточкатӕн кӕм и уӕд ссарӕн? Ацы карточкатӕн сарӕзтам проект. Ис ахӕм платформа, Уырыссаджы ис дыууӕ стыр платформа, Планета Ру-мӕ, Boomstarter Ru. Кӕсы гӕни сывӕрын проект, кӕд, ну, кӕд там идея фӕзындис, дӕ фӕнды саразын адӕмы хсӕнӕй. Уӕдӕй разырдтай, мӕн ахӕм кӕфхъуындар хъуамӕ саразӕм ирон ӕвзагыл, мӕнӕн сарӕзтон ӕвдӕттӕ журын. Мӕ ныффыстон видео, фӕнды ахӕм хъаз саразын, кӕмдӕриддӕр ирон адӕм исы стыр горӕтты, уыдонӕн сӕ бон у мӕ ашы проектӕн радтой поддержка финансон. Афтӕ нӕмӕ де хсарадтай куыд пожертвование, афтӕ нӕ. То есть радтай мӕ дӕ ферохи. Фӕлӕ дӕ бон у мӕ рагацау, развӕлгъау балхӕнай ахӕм хъазт. Мӕ куы рымбырд кӕнӕм, шы суммӕ хъӕуы, схсанӕ хъӕуы, уӕд ас хъазтӕ рауадджыстӕм, цъус рӕсугъддӕр, бирӕ рӕсугъддӕр уыджен, цъус гыццылдӕр уыджен. Мӕ мӕнӕ куыд вӕййы, афтӕ джах хорз арӕзт, джах качествойы. Ахӕм хъазт рауадджыстӕм. Мӕ уый уыджени мах хъуыдымӕ гӕсгӕ иу-дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Мӕ куы рымбырд кӕнӕм уыцы уӕд рочтӕм асхъазтам ӕмӕ сӕ чи ныззакъаз кодта, уыдон сӕрвитджыстӕм кӕм сты, уырдӕм. Фӕнды Мӕскуымӕ, фӕнды Уырысы, сфӕнды горӕтмӕ дӕр. Мӕ маджы ис ахӕм ну, лоттӕ хуынинч вознаграждение, то есть дӕ бон у балхӕнай сӕ рагацау. Мӕн асхъаз дӕ бон у балхӕнай рагацау. Мӕ маджы ис ахӕм лот, кӕсы у цъус зынаргъдӕр, фӕлӕ дӕ бон у балхӕнай ӕртӕ хъазт. Мӕджы иу рырвитджыстӕм кӕнд рачыстӕм дӕуӕн, мӕ дӕ номӕй та усы дыууӕ хъаз кӕдон баззайы, рачыстӕм шы скъоламӕ зӕгъай уырдӕм. Цӕгат Ирыстон уа, Хуссар Ирыстон уа. Мӕ дӕ номӕй скъолайӕн балӕвар кӕнджа дыууӕ хъазт, мӕ сывӕллӕттӕ ӕрхъазысты мӕ сӕ уынджысты. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Уый. Коробкӕйы мидӕг уыджен имӕ ахӕм къоппы мидӕг уагӕвӕрд. Кӕс ис фыст куыдджы хъӕуы хъазын. Сизгӕнӕн саразын сӕмӕй зырдтӕ равдисай, сынӕйгӕнӕн саразын. Мӕджис дыууӕ вариант. Хицӕнтӕй хъазын. Ӕмӕ къордӕй, къордӕй, къордтӕй, о. Мӕдждӕбон у де мбӕлттимӕ рымбырдомӕ, кӕд бирӕ адӕм не стут, кӕд иу ӕртӕ цыппар фунджӕй уӕддӕр не хъазын. Кӕд фылдӕрӕй стут иу астӕй 12 уӕд та сӕ къордтӕ адих кодтат мӕ хъазут. Тынг хорз хъазт у мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ мӕ хъӕлдзӕг у мӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн у, фӕлӕ куы йыл ахъуыды кӕнӕм, уӕд хъазтӕн мӕн схъазтӕй порталмӕ дӕр нчыдыстӕм. Сывӕллӕттимӕ хъаздзыстӕм, скъоладзаутӕ ӕрымбырди, студенттӕ ӕрымбырди, стӕй фӕстӕздыстӕм Аполлонмӕ, каст Олеся ӕрымбырд кодта Аполлоны Минӕвӕртты. Минӕвӕртты активно ӕвдыст, фӕлӕ афтӕ чус момент чи уыди уыдон. Мӕ ерын, мӕ знон та хъаздзыстӕм уже хистӕр кары адӕмимӕ. Мӕ сӕм кӕсын, мӕ цӕфтӕ анализ кӕнӕм, куыд сӕуын, часы хъаз куыд сӕуы, сыджы бӕззы, сыджы нӕ бӕззы, сыджы айсӕм, сыджы фӕхуыздӕр кӕнӕм, сыджы фӕивӕм. Мӕ куы йӕ зӕгъӕм афтӕ чыбыртӕй, уӕд иуылдӕр сӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Исчи ӕртӕ номдар, ӕртӕ мивдисӕг, зынзырд, персонаж ӕмӕ чидӕр фраза. Кӕнӕ ӕмбисонд, кӕнӕ зарӕгӕй фраза, кӕнӕ ахӕм зӕрд. Мӕ сӕ къахы скъуырын байдайынц мӕ ӕртыккагыл. Зынзырд чи у, уый тыххӕй мӕ зын ӕвдисӕн зӕгъӕм, ды куыд равдисыс хъомылад. Фӕзындынджы Цӕстӕй цы нӕ уынай, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын ӕвдисӕн. Стӕй мӕнӕ фраза искӕй сӕрыл журын. Мӕджы куы хъазай, уӕд шефӕнды фраза дӕр дӕ бон равдисын. Мӕджы шас фылдӕр хъазыс, уый астын ничон дӕр, уый сӕрибарӕй дӕр мӕ йӕ арф мидис ис, уый мидӕг мӕ Сидӕр ныхӕстӕ, сидӕр зырдта адӕймаг нӕ зоны, нӕ сӕ пайда кӕны. Стӕй ма адӕмы иудзинадӕн дӕр у ахъазгӕнӕг, кӕд сӕ телефонтӕ ӕрывӕриккой. Телефон хъӕуын байдӕр мӕ сӕмӕй рӕстӕг банысан кӕдай 2 минут. Иннӕтӕ сӕ телефонтӕ сӕ ферох вӕййын байдӕй хъазты рӕстӕджы. Мӕ дӕ жур куыд уыди ӕвдун. Ӕхсӕз жырдтӕ куы вдисай, уӕд, зӕгъӕм, сидӕр жырдтӕй адӕм нӕ пайда кӕнынц. Адӕм, ну, иуылдӕр нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ нӕ пайда кӕнынц. Уырыссаг ма хизын байдайынц, уырыссаг зӕгъӕн, чер мӕн дӕр стӕр моментты уырыссаг ӕвзаг ӕнцондӕр ӕрхъуыды кӕнын вӕййын байдайы, чем йӕ ирон чем. Стӕй бомбарын кӕнын дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ужетӕ мӕ чемтӕ, сӕмӕй уыдӕттӕ ма журӕм. Уый тыххӕй энджи мӕнӕ ис ахӕм жырд Майрӕмы карк. Мӕ куывдыстой, уӕдӕй куы-иу карк куывдыстой, куы-иу сӕвдыстой, мӕ сынысан кӕнын дӕр нӕ зыдтой бирӕтӕ. Сӕ фылдӕрӕй нӕ зыдтой. Мӕ сӕ куы фарстон зӕн сӕвдыстой, мӕ дам, мӕ зӕн шуи. Ой та у божья коровка. Мӕ куы зонай мӕ Майрӕмы карк ӕусы хъӕндил хуыйны, уӕдӕй ничо равдисча. Мӕ куы нӕ зонай, куы хъуамӕ равдисай. Карк ӕвдисча, мӕ ничи базонджын. Ну, тынг хъӕлдзӕг хъазт у. Мӕ чи йӕм кӕсы, уыдон телефонӕй сисой, мӕ нашы код. Мӕ бахизой сайтмӕ. Мӕ сайтыл алчидӕр ис фыст, шы хъазт у, куыд у, шы у, ам джи сӕусы лоттӕ кӕсы дӕ бон равзарай. Мӕ балхӕнай рагашо мӕ нашы хъазт. Мах кӕд уӕддӕр кӕрӕдзи хъусӕм ирон ныхас фылдӕр зилы ам дӕр мӕ сӕгаты дӕр, уӕд Уырысы чи сӕры, уыдон та уырыссаг средайы хъомыл кӕнынц. Фыддӕр та сывӕллӕттӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг хъусынц ӕрмӕстдӕр хӕдзары. Уый дӕр алы хӕдзары нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕхсинаг уым ничи. Мӕ асхъостӕй иу дыууӕ хатт куы ахъазой, сӕ ирон ӕвзаг дӕр гыццыл фӕхуыздӕрджын усы ныфс нӕ ис. Ӕмӕ ноджы ныфс ис мӕ асыхъаст уыджени куыддӕр практикон ӕгъдауӕй гыццыл ӕххуыс кӕнджын ирон ӕвзагӕн сӕмӕй фӕ Алан, нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр мемӕ сразы уыдысты, ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсдзыстӕм ӕнӕрхъӕцӕй. Истори бадзырдон здӕхӕн нӕ быхсы, фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй зӕгъис, мӕн афтӕ дӕ цардвӕндагыл афӕлгӕсгӕ нӕма ӕрыгон дӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ хеуӕд афтӕ куы уыдаид, кӕнӕ хеуӕд мӕ мадмӕ цӕмӕн байхъуыстон, афтӕ цӕмӕн бакодтон, Цӕуыл фӕфӕсмон кӕныс? Нӕ уарзын ацы дзырд, фӕлӕ уӕддӕр. Фӕсмон дӕр куыд фӕкӕнын, бӕрнӕй мӕ раздахӕн нӕй, фӕлӕ уӕддӕр лӕги хъуыды ӕрбалӕууы. Мӕ, зӕгъӕм, удгасмӕ кой мӕ мадмӕ мӕ фыды. Уӕд, вӕдчигӕн гыццыл бачархайдтой мӕ, семӕ гыццыл ӕввахсдӕр уыдаин афтӕ. Фылдӕр рӕстӕг. Фылдӕр рӕстӕг. Мӕхицӕн дарддӕр нӕ истаин, афтӕ ӕусы хъуыды мын, ну, ӕви куы нӕуал уыдысты, куы нӕ уыдысты мӕ сӕрды, уӕд ӕй райдта лӕг ӕмбарын хуыздӕр. Вӕдчигӕн ӕви иннӕтӕ ницы сраст кӕнын. Ӕмӕ гӕсгӕ. Адӕймагӕн цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ аргъ кӕныс? Фӕнды сылгоймаг, фӕнды нӕлгоймаг? Сыгъдӕгзӕрдӕ куы уой, мӕ иннӕ адӕмӕн афтӕ фыдмитӕ куы нӕ кӕна барӕй. Рӕдийгӕ ганимӕ кӕйдӕр фӕхъыг кӕной, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ чидӕр нӕ фӕсса, фӕлӕ сӕ барӕй куы нӕ разы афтӕ ӕндӕр адӕмӕн ӕвзӕр митӕ, ӕвзӕр ныхӕстӕ, ныхас дӕр бирӕ хатт маст фаг у. Мӕ бирӕ адӕм, хъыгагӕн, чидӕр дӕ сур куы нӕ уа, уӕд йӕ фӕсфӕд ганимӕ ӕвзӕрстӕтӕ зӕгъой. Йӕ фыдкой фӕкӕнынц. Йӕ фыдкой фӕкӕнынмӕ кӕдӕй дӕумӕ гӕсгӕ усы ныхасы фӕстӕ нисырсӕ уайтагъд нӕ стӕр загъта уый афтӕ уым нӕ баззадеттӕ сӕртӕ уӕддӕр ӕусы ныхаса низ фӕд мӕ кӕддӕр раздӕхы мӕ кӕмдӕр ӕвзӕрдӕм асайын байдайы кӕйдӕр хъуыды чидӕр фехъуыста уыдӕттӕ мӕ кӕд гӕнӕн исы уӕд фӕсфӕд нӕ хъӕуы адӕмӕн се взӕры кой кӕддӕ исты журинаг ис адӕймагӕн нӕ уӕд усы ныфс мӕ усы лӕгдзинады сӕр усы тыхтӕм фӕзынӕд мӕ ӕрбад адӕймаги ма ныхас кӕмӕн зӕгъ дӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуы ныхӕй ныхмӕ ныхӕй ныхмӕ афтӕ нӕ зӕгъ ус ныхӕстӕ цӕмӕй хъыгдӕр ма фӕкӕса мӕ сӕ хъуыды кӕна мадам мӕсты дӕр ма суа кӕд дын усы зондмӕ тых исы уӕд хорз кӕд нӕ уӕд фӕлтау ма сжур йе взӕр кой ма кӕ мӕм афтӕ кӕсы. Алан ӕмӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарс дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Én афтӕ зӕгъун ницы бӕллиц мӕм ницы фӕндиӕгтӕй уӕд. Фӕлӕ афтӕ зӕгъун мӕм мӕнӕ чидӕр конкретон ӕгъдауӕй сӕмӕдӕр бӕллынмӕ уый сыххӕст уа, афтӕ мын иу чидӕр нӕй. Мӕн фӕнды, цӕмӕй шы хъуыддагыл хӕсын, мӕ куысты хохыл, бинонты хсӕн, хъӕбултимӕ мын шы у баст, ме ввахс адӕм, ме мбӕлттимӕ, сӕмӕй уыдон уышы Ахаст размӕ цӕуа, мӕ хуыздӕр кӕна. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы, зӕгъӕм, ӕз саразын, уый ма исчи куы араза. Фӕнды хъазт уа, фӕнды теле алӕвӕрд уа, фӕнды радио алӕвӕрд уа. Мӕ куы чидӕр хорз сарӕзта, уӕд ыл фӕцин кӕнын. Уый тыххӕй мӕ сӕймӕ фӕнды сбарӕм, зӕгъӕм, радио исчи куы сараза, мӕ хорз куы сараза, уӕд уый махӕн дӕр уыдзӕн стимул, цӕмӕй уый онг схӕссӕм не мвӕзадыл. Кӕнӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куы хуыздӕр кӕнӕм нӕ куысты, уӕд иумийагӕй та фӕхуыздӕр уыдзӕни уавӕр. Алы хъуыддаг дӕр у афтӕ. Ерын уый ну бӕллиц нӕу, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕ принцип афтӕ у, хӕлӕг кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ исты цӕуид, уӕд ӕй бафӕзм мӕ хуыздӕр сараз. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ Арина. Алан ӕнӕвдӕлон дӕн, иппӕт дӕр иттӕг хорз зонӕм, фӕлӕ уӕддӕр саккаг кодта ӕмӕ нӕм фӕуазӕг дӕ студимӕ. Ӕнтыстджын дӕ, размӕдзыд дӕ, дзырдарӕхст дӕ адӕмы хорзӕхтӕй ӕмӕ дын дунескӕнӕг ноджыдӕр ӕппӕт хӕрзиуджытӕ дӕ къухы хорзӕй фтауӕд. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг, Нарина, стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, стыр бузныг, кӕй мӕм фӕхъуыстат. Телекӕсджытӕн дӕр стыр бузныг. Хорз дӕр уыди хорз. Хуссар Ирыстоны автономон область ӕвдайӕм азты. Ацы рӕстӕджыты ӕрцӕугӕ цаутӕн афӕлгӕст сарӕзта историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Январы мӕйы 1973 азы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой ног нывӕфтыд киноныв, уый хуындис Рустам ӕмӕ Зухра. Йӕ мидис уыдис сӕ мидӕг ӕмӕ уыдысты дыууӕ хъайтары, фыд ӕмӕ фырт. Рустам уыди фыд, Зухраб уыдис йӕ фырт, йӕ лӕппу. Уыдон кӕрӕдзи нӕ зыдтой, фӕлӕ хъайтарон архайд кодтой. Дыууӕ дӕр уыдысты бӕгъатыртӕ, уыдис афтӕ аргъауы хуызы, ӕмӕ уыдис астӕуккаг Азийы аргъӕутты темӕмӕ гӕсгӕ. Уыдиджы уарзондзинад дӕр, Рустам уарзта бӕстӕйы рӕсугъд Тахминайы, уыдиджы знагхӕссӕг, фыдбылызхӕссӕг паддзах Кавус мӕ зыгъуыммӕ хъуыддӕгтӕ арӕзта, хинтӕ ӕмӕ кӕлӕнтӕ кодта Рустамы ныхмӕ. Йӕ сюжеты кой нӕ кӕнджынӕн, кӕй фӕнды йӕ сӕ бонмӕ феной интернеты руаджы, фӕлӕ уӕлдай цымыдисимӕ уый тыххӕй кастысты Хуссар Ирыстон ацы киномӕ, уый тыххӕй мӕджы сӕйраг архайӕг уыдис ирон актер, ирон артист Уататы Бибо. Кино нывистой Таджикистаны, мӕ уырдӕм фӕхуыдтой. Искӕнӕн бамбарын таджик фильмы режиссер, уый тыххӕй мӕ Уататы Бибо уыди бӕрзонд, уындджын, хуызджын. Уый тыххӕй равзӕрстой сӕ ӕмӕ киноныв уа тынгдӕр аивмӕ хуызджын. Уататы Бибо сардис уазӕгдоны хицӕн номерӕн уыдис, уым йӕ фӕллад уагъта фӕс съемкӕтӕ кӕй хонынц сӕ фӕстӕ. Мӕ адӕм тымбыл кодтой, уырдӕм йӕ ссыдысты Таджикистаны сирӕттӕ сардис уыдон, фӕлӕ-иу фылдӕр та ссыдысты бынӕттон рӕсугъд чызджытӕ, кӕд уын фӕндыди базонгӕ кӕнын ацы хуызджын мӕнджын артисттимӕ. Ссӕдз ма январы мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой ӕндӕр киноныв, уый та уыдис Грузия фильм чи систа, ахӕм киноныв. Йӕ сӕйраг режиссер уыдис Санишвили. Уый режиссер кӕд хаста ирон гуырдзиаг мыггаг, уӕддӕр алчидӕр дзырдта ирон кӕй у, Санатӕй. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уыдис, ӕмӕ дын дӕ мыггагмӕ Швили фтыд куы нӕ уыдаид, уӕд дын зын уыдис дӕ хъуыддӕгтӕ аразын Гуырдзыстоны. Уӕлдайдӕр киноисыны фадыгы. Кино уыдис музыкалон комеди, хуындис Чари Рама. Фӕлӕ диссаг уый нӕ уыдис, мӕ худӕг кӕй уыдис, аивад чи кӕй уыдис, уый, фӕлӕ чи кӕй архайдта Цхинвалӕй, цхинвайлаг чызг, дыууӕ дыууын дыууӕаздзыд Дзигойты Замирӕт. Уый рӕстӕджы ахуыр кодта Калакы, ома Тбилисы консерваторийы, Сараджишвили номыл консерваторимӕ. Вӕчкӕн йӕ кино чи цӕттӕ кодта, чи взӕрста артисттӕ, уыдон зӕрдӕмӕ фӕцыдис, иннӕ дӕр музыкалон архайд кӕдис, мӕ кино уыдис музыкалон комеди. Мӕ фӕхуыдтой мӕ, чысыл роль радтой, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, абон дӕр Замирӕт йӕ бон у мӕ йӕхи нымайа киноактрисӕ. Апрелы мӕйы ауагътой зиу горӕт Цхинвалы. Зиутӕ ӕндӕр ӕндӕр хуызӕттӕ уыдысты, фӕлӕ ахӕм зиу уыди, уымӕй уалдзӕг куы райдыдта, уӕд-иу ныссагътой ног бӕлӕстӕ. Сарӕзтой къухтӕ, афтӕ схуынгӕ фӕскомцӕдисон къухтӕ, Комсомольские рощи, Комсомольские парки. Ахӕм къух сарӕзтой, мӕнӕ Шанхаймӕ куы фӕсӕссӕуат, уӕд рахизырдыги назы бӕлас ис, ӕви апрелы мӕйы ныссагътой талатӕй, бирӕ фӕсивӕд ӕртымбыл сты, горӕты фӕсивӕд, афтӕ ма сӕм ӕрбацыдысты хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ сын бацамыдтой, куыд хъӕуы уыцы талатӕ саразынмӕ. Сын рӕстмӕ фесты, сӕ къух фӕхорз ис, ма абон дӕр мӕнӕ тынг рӕсугъд у горӕтмӕ ерсӕвӕн, ӕвсы назы къухы фӕрсы. Уый ма Калачы уагъд ӕрцыдис ӕппӕт дунейы ерыстӕм конкурс, аивадон конкурсмӕ райстой хайад балеты архайджытӕ. Ирӕн сымахгӕймӕ зӕгъӕд сыбардары Хуссар Ирыстон балетмӕ. Фӕлӕ ахӕм архайджытӕ дӕр уыдис. Иу лӕппуджы, ӕрыгон лӕппуджы архайдта Тедеты Вадим, уым рамбылдта фыццаг бынат, уый фӕстӕ та ссыдис Мӕскуымӕ, уый дӕр ӕрсымӕ ис ерыстӕ уыдысты ӕппӕт дунеон конкурс. Мӕм та бацахста ӕртыккаг бынат. Куыд зӕгъын хъӕуы, балет архайджытӕ уыдис ирӕтты астӕу дӕр. Уый ма стыр арӕзтад байдыдта ссӕвын Хуссар Ирыстоны, Хеты хъӕуы цур байдыдтой аразын кӕрчыты фабрикӕ, ома птицефабрикӕ. Сыран хъуамӕ хъомыл кодтаиккой кӕрчытӕ, сӕмӕ сӕ ӕргӕвстаиккой, ӕмӕ уыимӕ ноджы сӕттӕ кодтаиккой рӕвдуӕттӕ, сӕмӕ сӕ адӕмыл хаттаиккой. Иу лимӕджы хъуамӕ уыдаид фӕнджай мин карчы, азы мидӕг хъуамӕ сӕттӕ кодтаиккой 200 тонны карчы фыд ӕмӕ 11 миллион та рӕвдуӕттӕ. Ну, уыдон уыдысты нывӕзтытӕ, фӕлӕ сӕрд куыд ӕвдисын бадавта, нывӕзт иумӕ, сӕрды хабӕрттӕ та бынтон ӕндӕрхуызон вӕййын баданч. Мӕнӕ хистӕр кары адӕм чи кӕсынц нӕ телеалӕвӕрдмӕ, уыдонӕй вӕчгӕн кӕрчытӕ федтой сӕ рӕстӕджы, дуканитӕ сӕ кодтой. Мӕ сеттаг бакаст уыди тынг мӕгуырау. Цъӕх хуыз дӕтта сӕ кӕрчытӕн сӕ хуыз, мӕ сӕ тыххӕй хуыдтой Хейты концлагеры кӕрчытӕ. Суадисаг не лхӕдтой. Фӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, суадисаг ницы уыди дуканиты. Фыдыгъзӕл ӕмӕ сӕ бар нӕ бар кодтой лхӕнгӕ. Уый ма ӕрмӕст стыр арӕзтӕдтӕ нӕ уыди, фӕлӕ чысыл арӕзтӕдтӕ дӕр уыдис. Цхинвалӕй Къоисамӕ цы фӕндаг ссӕуы, уым сарӕзтой ресторан, хӕрӕндон, мӕ схуыдтой Зикъара. Уым сӕ фӕллад уагътой Къоисамӕ адӕм ссыдысты уыдон, стӕй Цхинвалы дӕр уырдӕм барӕхсыдысты сӕлмӕ минас кӕнынмӕ. Дзӕбӕх повартӕ уыдис, йӕ бынат дӕр дзӕбӕх уыдис, комы мидӕг уыдис. Мӕм адӕм тынг зӕрдиа ссыдысты горӕты сӕрджытӕ, сауӕрджытӕ уырдӕм кодтой. Фӕлӕ уый хӕрӕндон фылдӕр арӕзт уыдис бӕлццонтӕн, кӕдон ссыдысты Тбилисӕй Хурныгуылӕн горӕттӕм. Цӕвиттон, горӕт Онмӕ. Хурныгуылӕн Гуырдзыстон ис, мӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл бирӕ ӕнцондӕр уыди босӕн, иннӕ фӕндӕгтӕй уыди ма фӕндаг Кутайсы рдыги, фӕлӕ уый ӕртӕ сахат фылдӕр уыди сусӕ рӕстӕгмӕ. Мах та уыди бирӕ чыбырдӕр фӕндагмӕ, бӕлццонтӕ уылты сдысты, уый Зикъара хӕрӕндон кӕм уыдис, уый уыди комкоммӕ дӕр афтӕ астӕуккаг абаргӕ фӕндагӕн йӕ тӕккӕ ӕрдӕгыл, йӕ тӕккӕ астӕумӕ, уым уыди сӕ боны лӕудаиккой ӕмӕ сӕ фӕллад дӕр сагътой ӕмӕ сихор дӕр уыцы бакодтой. Ахӕм ресторан уыди Зикъара, хъыгагӕн, стӕй нӕвӕзӕм азты дон зӕххӕнкъуысты фӕстӕ уым дон раивылди хӕрӕндон доны бын фӕцис, афтӕ ма йӕ бындуртӕ кӕмдӕр зынынц змисастӕу. 1973 аз 12 сентябры традицимӕ гӕсгӕ, ӕрвылазы традицимӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис Абхазӕй кафт ӕмӕ зард ансамбль, паддзахадон кафт ӕмӕ зард ансамбль. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис Александр Царгуш. Дыууӕ сахаты дӕр ӕвдыстой аивадуарзджытӕн уӕрӕх программӕ, уыди кӕфтытӕ, зард, кафт, абхазаг зарджытӕ, кафтытӕ, ирон зарӕгмӕ кафт, фылдӕр кафт. Афтӕ ма Кавказы адӕмы цӕрджытӕ сӕ аивад уыдис, уыимӕ дӕр сӕ зонгӕ кодтой Хуссар Ирыстоны аивад уарзджыты. Пӕт хуыздӕр афтӕ, пӕт цымыдисондӕр равзарын кодта Владимир Габлиайы кафт. Уый тынг арӕхстджын равдыста сценӕйыл йӕ кафт. Фӕлӕ пӕт фылдӕр фӕцин кодтой концертмӕ кӕсджытӕ уӕд, абхазаг зарӕггӕнджытӕ куы азарыдысты зогъуӕрдӕттӕ. Иу 10 минуты бӕрц ӕмзагъд кодтой, зарӕг куы фӕцис, уӕд. Концерттӕ ма равдыстой ӕрмӕст горӕт Цхинвалы нӕ, цалдӕр боны уыдысты, иу бон уыдысты Знауыры, иннӕ бон уыдысты Жа, уым дӕр равдыстой хъӕуы цӕрджытӕн, поселокы цӕрджытӕн сӕрмагонд программӕмӕ. 15 сентябры та ауагътой иумиаг концерт сценӕйыл нӕхи ансамбль Симд ӕмӕ Абхазы паддзахадон ансамбль ауагътой иумиаг концерт. Уыди 15 сентябры ӕмӕ ма 15 сентябры уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ байгом ис транспортон баугӕнд Калак, Тбилис ӕмӕ Цхинвалы астӕу. Ма уыди гӕнӕн бӕлццонтӕн сӕн Цхинвалӕй Калакмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Вӕчкӕн смогзаджы стут уым диссагӕй сидт, ӕмӕ уӕдмӕ дӕр автобустӕ ссыдысты, фӕлӕ ацы хатт автобусты бӕсты тахти хӕдтӕхӕг. Уыди ахӕм хӕдтӕхӕг, 12 бынӕттон, 12 бынат кӕм уыдис, ахӕм хӕдтӕхӕг Ан-2 хуыдтой, нӕ ма хуыдтой ноджы Кукурузник, мӕ тахтис Тбилисӕй Цхинвалмӕ, стӕй фӕстӕмӕ бон дыууӕ хатты. Тбилисӕй ратахтис Асахат, Ладлӕмир тахтис Фарастмӕ, стӕй Фарастӕй атахти фӕстӕмӕ Тбилисмӕ, та 11 сахаты ратахтис Тбилисӕй Цхинвалмӕ, та 12 сахатыл атахти фӕстӕмӕ. Хур сӕмӕ уыдис. Ардыги лӕгӕн адӕймагӕн йӕ бон дайтурдӕм ныццӕуын, мӕ уым сбадтаид ӕндӕр хӕдтӕхӕгыл, уый та уыдис хуыздӕр, уӕлдӕр къӕпхӕнӕн уыдис йӕ комфорт кӕй хонӕм бон чӕуи Як-40, йӕ бон дай адӕймагӕн атӕхын Зӕджы хъӕумӕ. Ахӕм фадӕттӕ уыдис Цхинвалы цӕрджытӕн сӕмӕ пайда кодтаиккой авиацион транспортӕй. Октябры мӕйы дӕргъвӕтин гастролты ацыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд». Уый ацыдис астӕуккаг Азимӕ, уым гастролты фесты ӕртӕ мӕйы, равдыстой ӕртиссӕдз концерты, уыдысты Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, Киргизияйы. Маларан дӕр зонгӕ кодтой бынӕттон цӕрджытӕ ирон аивадимӕ ӕмӕ культурӕимӕ. 1973 азы Хъемултайы скъолайы кӕрты сӕвӕрдтой сырд. Уый сырд уыдис зынгӕ ирон революционер Козаты Раздены номыл. Чилӕхсайы фыртты аразгӕ скодта уыцы сырд. Ӕвссаз ма октябры мӕйы ног автобусон маршруттӕ бакодтой горӕт Цхинвалы. Ӕрмӕст хӕдтӕхӕгӕн нӕ тахтысты нӕ бӕлццонтӕ. Горӕт Цхинвалы бакодтой дыууӕ ног маршрут. Иу ссыдис автобус ссыдис Жилмассивӕй Чъехы онг, иннӕ автобус та ссыдис вокзалӕй, горӕты вокзалӕй Фаллагфарс, горӕты Фаллагфарсмӕ. Уый бирӕ ӕнцондзинад ӕрхаста горӕты цӕрджытӕн, сӕ транспортон фадӕттӕ сын фӕуӕрӕхдӕр кодта. Горӕт автобустӕ байдыдтой кусын райсом ӕхсӕз сахатыл, мӕ куыстой ӕхсӕвы 12 сахатмӕ. Иу лимӕджы куыста 12 автобусы асы горӕты маршруттыл. 1973 азы ӕрцыдис ӕндӕр-ӕндӕр хабӕрттӕ Советон Цӕдисы фӕлгӕтты ӕмӕ бирӕтӕ цымыдисдзинад равзарын кодтой Хуссар Ирыстоны дӕр. Уыдон нымӕцы фыццаг хатт байдыдтой ӕвдисын нывӕфтыд фильм, бирӕсерион нывӕфтыд фильм «Семнадцать мгновений весны». Йӕ архайджытӕ уыдысты, сӕйрагдӕр уыдис Вячеслав Тихонов, йӕ ӕвӕрӕг уыдис Илья Нозова. Тынг хорз тӕлмӕнтимӕ сӕмбӕлдысты телевизормӕ кӕсджытӕ, изӕры куы-иу баизӕр, уӕд адӕм дӕр тагъд кодтой сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ баиу кӕнын сӕ телевизортӕ ӕмӕ феной, Штирлиц та радон хатт куыд фӕсайдта Мюллер ӕмӕ Борманы. Фӕлӕ телевизортӕ ӕрмӕст ӕз хабӕрттӕ нӕ хъусын кодтой, фӕлӕ ма ног хабӕрттӕ фехъусын кодтой ахӕм хабар, ӕмӕ кӕй фӕмарди зынгӕ советон хицауад архайӕг, ӕфсӕддон архайӕг Будённый, маршал Будённый. Нӕ телекӕсджытӕ бирӕтӕ уӕлдайдӕр зон кары чи студент ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕныс, фӕлӕ уигӕ нӕм ахӕм ном ма фехъуыстаиккой Будённый, кӕм та Будённый бӕх. Ахӕм хабӕрттӕ хи банысан кодта 1973 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уацъязӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.